takutai bukurok mobile by map bo maike nai abo jotono serengna musung kangke an channel no subscribe khaidi tai nai tongdi nadi जों romde Agartala pan thangnani ba Udaipur pan thangnani ba jekono jaga thangnani ke ba Sarawal lo thangnani amo nung first koi kilometer ka eba jaga boro abo nainani ke mobile on first nai mane first nini net khulokjak na nangnai ke bon pore nung Google Maps o thangdi Google Maps thangmani pore nono Google Maps thangma pore inke nini GPS khulokjak na nangnai GPS khulokjak ni pore nini GPS khulokjak ke location nini correct nai जों tabok Somar Bazar school ganaro asogui nai khaio video adi rom di tabok jompui jola RD blog o ang thangnani inke jompui jola RD blog o kisa kwdwk romui tongdi nung erpore oro jaga o kwchak phainai je kwchak phaima pore direction o rwdi direction o rwkha angkhe aboni phunuk rwnai koi kilometer 3 kilometer no 3.9 kilometer inke o jaga o 3.9 kilometer phunuk kangkhe nung wansok nai maka 4 kilometer nuklaio tai 100 meter kom jemon hake nai de ingke nung gari rok chalokjak ingke gari ni sin no phunuknai ingke naidi nung tabok start khainani nung gari chaloktwtwi rok thangna ingke gari chaloktwtwi thangmani khaina ingke nung GPS khulokma pore gari start khaima pore nung start o rwdi start o rwkha ingke bo je sanai biango agoknai mahai rok ingke nung ang gari chaloktwtwi phunuknai tei waisa poro iko oro jaga o oro jaga o joris nung bwswk gari speed chaloka bo phunuknai ingke nung tabok naikha ingke borok borok koijaknai rok phunuknai abo direction oro rwdi tak thangkha ingke ayang sing thangkha ingke koijaknai rok joris gari chalokjak ingke koijaknai o ingke koinai mahai ayang koidi debra koidi yagra koidi hinui hindi bai bo khainai mano English bai bo nung khai mano abo kok borok bai tongmani karon kok borok to sini mobile o asuk choliya abo bangwinai ingke sudu oro ya jompui jola simi ya naidi ingke nung phirogui phaima mani pore nung phirogui phainai su traffic map oro jaga bo nai mano no aro ingke nung direct kuphur khe phunukjaknai ingke GPS ni satellite ni view nadi bo sobse kaham karon satellite ni ingkhe to nung bwskango tamo tong nok tong aborok nukjakuknai naidi gari chalokjak ingkhe to ang nono sawan rok khwnarui makhamo mane bo biang koidi koi aborok sammani ingkhe sobse main ingkhe hai nung nogo tongtwtwi no nung thangnani koi kilometer rok thangnani amo nai manai abo tai buino swngna nangya bwswk chal ya abo sobse main ingkhe sudu jompui ya tabo ang oino no phunuknai omai system khe bo khai mano naidi nung phirogui thangphili boni pore map your location no rwma pore oro jaga tabok nung suidi jemon tabok romdi oro jaga o tabok jompui jola chwng tongkha abono rwkha Agartala airport phano wngkha kogo Agartala airport rokha oro Somar Bazar ni simi duita line phunuk tinta lama duita lama phunukha 41 kilometer kawo motoi o je blue color ko kisa phuplok ni blue color abo ingkhe tei kaisa lama amotoi ingkhe bwswk chal abo bo nai mano no iko mono oro romui rwdi ingkhe no bo ni line swlaijaknai ayangtui 45 kilometer ingkhe ayangtui ingkhe 41 kilometer abo bo nai thangmano ke nung biang tui thangnai abo nung gari chalok phoro ingkhe bono sanai debra koidi yagra koidi ang gari chalokjak khe bo video kaisa khainai ni bagui ta wanadi ingkhe nung thangui nai iko oro Agartala airport
महाराजा वीर विक्रम एयारपोर्ट sini rajaniबो मुं oro jaga nang thangai sogwinani koi ghonta bai sogwimani thaisini kok amo speed ni limit no naita speed limit naina iko oro jaga main oro nang iko oro KMH oro jaga suijago nang gari chalamani speed bo phunukna hingke bwskango nang jodi si thang tongmani somoi rogo traffic jam rok phunukha traffic rok kwbang hingke iko haike phunugo naidi kormo amo bwskango gari rok kwbang ba traffic kwbang aboni bangai se phunugo hingke amo haike thangui nai nang beyangtui lama kmanani rokbo wngya hingke nai tongdi mobile bai swrungjaknai chini tai kwbangmani tongo hingke chwngto tabok sudo lama nailai sudo Tripurani simiya abo sara abo romdui ang Manipur thangnai oro nang Manipur suidi Manipur suika hingke oro jaga edi Manipur suika Manipur rekha hainai oro kisa net ni bo tongo heading Manipur amo alada jagani Manipur phunuk rokha chwng Manipur state o thangnai hingke Manipur tongodi Manipur bumungbo kwbangmani tongmo hamba Manipur Assam ni rogradi Assam ni Manipur thoi amo Assam ni jagani thoi Manipur state ni nailainai chwng Manipur state jemon iko Imphal rekha Manipur state ni Imphal o tabok chwng thangnani koi ghonta nangnai ani net slow ni bangui hingke oro jaga Imphal o rekha direct click ang humohai redi romani pore iko tabok direction o redi direction rekha hingke chini Tripurani simi Manipur thangsogani 532 kilometer amo nang 532 kilometer amo gari kaham tongkha ba reserve rok personal rok tongkha hingke bo thangui mano hingke bo train bai thangmani chawo train ni pore yang gari romoi thangmani chawo tophano chwng bwswk chalya abo chwng kaham sai mano hingke nang lama rogo bo haino jaga saimaya wngui nai kwmai tongkha hingke ambai nai phaimano hingke start romani pore nang lam romano abo hingke lama koijaknai beyangtui thangnai abo bo sanai aswkno teibo swrungjaknai tongo jodi si siya wngkha hingke ani tol comment khainai nirok swngui mano hambai।